Ini bahasa boma me sih. Angke nana norok sik choli angi tongmani joraba norok ni buskango phayei norok ni sambo phayei tabo chini sarsong phay basa phaikya bahai ma tongka kya sai khina rigra Paralysis katanya. Lagi kita tian atau tidak? Apa mus minum lok nanti kiri Mamang harap. nok dah mak ha so karo mana man pernah pai maliat bo hayang thang kai ni maliat ngata apa tu apa sih nok tongan tekun kiri kalau musuh nok kai borok kalau musuh Borok kan besok punong noko. nok kunita bi kusen ta besar betul kecil kai Nong mana lihat ah. besar tunggu kiri kenal kus kiri kita Nong betul lihat ah. nok kiri kita bo ngeno bahagi cala saya tahu sabar asal apa kan punya di ketahan bagaro doa aku cái nana sagadi tini norok oro mo hake kene hai tonglai tongmani norok bahai ka choli lai tong kisa sai khina rigra nini charale biang thangka ba norok na yakari thangka ta hingga tabuk nini logi song hingga busuk rok jora kedung mang kana bahai hamya kelai mani asik dini tonglai tongmani norok u je kisa misa norok na tabuk ke phano naine kirita na nikai norok sik choli lai yang tongman joraba kosto ke tonglai tongman joraba tino sar song nong nin norok ni sambo basa woi abo heka chuba phaimani nin bukha baba hima tongkha ke saikna ri norok sik choli yang tongman joraba sar song nong ni sambo basa mani baba hairo khawa ungko kha ke saikna ri sar tinor tamni bagui sakai mani puila hambai sini media person sono sini apa sini thainya apa sini 26 Asambari constituency Sikaribari bisini 1 number ward kami apa kodra kami hinjago sungoro sini taku kokra eba sakaran himana sungoro barendo depama botoni kabang mas khal kabang ma ongka 3-4 bosono ka bini paralysis njak saksore he bono ni kutumi ano ko khore jono khana balake khair wasisa tai sini logi tong bini logi song bobo ngorung jana bono khana angai bini charai khonai bo kri mano khorsa tongo abo bo tahnai tabuni je sini choli tongani din abo haino tahnai bi haino sini dokani sini tibrasa je je drugs salayo aba haino kita kubuljak aun bagai noku tongya bo bas balukha biang thang biang cha ba hai cha
Oke, awan bagai tini borong kuno income source kuri, jora maso ya, abah kita tonggo, tini awan kenapa borong no, kebang kuri me apa no, tini khoksa kuno irang tunggu borong no, marum alo dokter thogrok, kicam borong no naik peka, awan pore next time borong no wan sunai, tapi apa tuh emergency kenapa sih tuh tini borong no, mana no, kisah naik peka, pula tini orang payment lagi ya, ang di political district ni diploma tani wakil presiden berong an berong ang sisi development tadi sini logi tunggu agri substanding committee ni berong orang sini da sokon logi tunggu sini oh siga beri bisini no sini berong orang sukuram sini manomendro asik song coba kamu tunggu no sini protection no kena ang tu tembung kuliah so sini orang payment ka berong no belakang hambai jeung itu na jono rangki cimi cari mereka awam bagi baju tu na hambai lu, norong media pas nu jong hambai, norong disuntik siapa nu kobok nai, sini tiba serok, apa hai, kabang tamu besar jaga, kabang apa hai sukses anu kuntung, norong disuntik pas jong sini kata nu jong, sini tiba hani, ya tiba serok, apa sini bukan hai bararo, norong disuntik jong sini nugui, sini kabang mau jaga ni borong no, apa kini kona kuni borong, subana ni untung ni, jong pemaningo. Asuno ang kabang kok salah, senyo. Angka sar semung kaisa bose, teng toro jotono phainu phaikia, brok asake cholia nukhungo bobong ni tai kebo kori khorok sapano. Roni nok huro bo choli jaya. Eba mo haike tonglai tongman jarabo, hapang ni phasing tei, eba nong ni phasing tei kono buskango bong ni nok huro ni bai kono ব্যবস্থা rok chuba jana na ba herto ditongna. Berak hambai sunga bagai. Sungoro phai nuk phaikia, brok hapang ni hoite, nok le makhain kana haipano, brok pura buri coba suk jaga, ebong tangnen bagi borok pan kiriba, rangpis rok first step rok mang kain kenau, first lot ni, hebon mang kono borok tangwaya ko tak sura, ebong rok kado jong kicam kicam lukha, hebon abo borok asus kainnya ini jauh, rang nu kicam kicam hapana, tak suri hemia ba, gak borok mangka ebong mana nate baki rok jatuh abo, gabo jong borok no, jorau jong mangkai jong borok no cua juk hemenai, bona rang beto borok pai demon maya. Kalau cuma borong no nangkai cuma kicam cuma rang pusar ibu apa no cuma sak sari cuma pan kiri pana cuma tangkini pana cuma dorong nangkai cuma cua pana ini cuma kakai.